Kwa anzathu amene mmakonda zowulukauluka kapena anzathu amene mumakhala kwambiri ndi chidwi ndi ndege, ndikukhulupirira kuti munayamba mwadandaulapo ndithu kuti ku Malawi kuno timakhala ngati kuti tonse ndi alendo amene tikungocheza. Taganizani inu za international airport yathu. Even tione international airport ija ya KIA, ndi airport yokuti sitingakhale busy ndikumulozera nzathu kuti kwathu kuli airport. Ndatinena iyi, tikakamba za Chileka Airport ndiye nyanye zimakhala ngati masanje enieni. Mzuzu Airport ndiye timangodziwa kuti kuli airport chifukwa nthawi zina kumakwera ndege, ndi nthawi zina amalankhula kuti akufuna akamange airport ku Mangochi. Pena ndikumazifunsafunso lokuti koma nthawi ina yake tidzakhalako serious? Nthawi ya DPP mwachisanzo kunachitikapo ma renovation amene ankakoza Kamuzu International Airport, koma zimene zinachitikazo palibe wina aliyense amene anaziyamikira. Tiyeni tilankhuleni chilungamo, ngakhale dziko la Zambia linatichitisa manyazi iwowa ataulula international airport yawo, aliyense ananyadira. Tikakamba za dziko la Tanzania, ndiye Magufuli paja anatikhazika chete. Ya, nthawi zambiri ma international airport athu samakhala ma international airport okuti munthu ndikusangalala. Koma mwina funso ndikumati, mu Africa monse ma best airport kapena kuti ma airport akuluakulu amene ndi 10, ma airport ochitisa chidwi amene ndi 10 chino chaka cha 2025, akhonza kukhala ati? Ya, ngati muli ndi firizesi kapena thobwa, ngakhale madzi akumwa enieniwa mukhonza kutenga, chifukwa ulendo uno ndifuna ndizikupasani zinthu zimene mwina simunkazidziwa. Ngati muli ndi popcorn, ndiye ndanyadira kwambiri chifukwa ulendowu ukhonza kukhala otalikirako. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa namba 10 ya ma airport amene ndi okongola kwambiri pali Kigali Airport, imene ndi airport yayikulu mdziko la Rwanda. Airport imeneyi imadziwika bwino kamba ka ukhondo wake, chitetezo chake komanso kudalirika ku nkhani yokhuzana ndi zamtengatenga ndi mtokoma, kapena tilankhule kuna kuti za aviation kapena transportation. I don't know ngati zili za transportation, but imatchulidwa kuti aviation. Dziko la Rwanda lidakalinso mkati momanga airport ina imene ikhale yayikulu kuposa airport ya Kigali. That means kuti airport imeneyi ya Kigali pa namba 10 ikhonza kuzachoka, koma kuzachidwa replace ndi airport ina imene izakhale yayikulu, mwinanso idzakhala pa namba yabwino kuposa imene ili.